Keere loossinoonni ayirradda daa''ataanonke daa''attinanni heedhinoonniti Sidaamu televizhiine pirogiraameeti. Techo addi qixxaawote haa'ne shinqeemmohu anfummonte gede Sidaamu daga umise umose gashshate seeda yannara sharro assitanni keeshshite xaa yannara qoqqowunni tantanante mootimmano angara adhiteeti afantannohu. Kuni lowo geeshsha baalunkunni hagiirrenke xawinsanniiti keeshshinoommohu. Kayinni tenne ledo amadisiinse Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimmara qoqqowu mootimma galtanno galtino bayiriidi seeri ledo amadisiinse kayinseemmoraati techo addi qixxaawooti ki'newa qolle leellinsheemmohu. Tinino bayiriidi seeri qixxaawonna qixxaawote ledo amadisiisante ka'annore addi addi hajubba aana techo wosinaati koyinsoommohu. Wosininkeno kalaa Demise Dullachihu Wodiidi daga dagoomi qoqqowira Xaphoomu yoo mine layinki pirezidaantichanna hattono bayiriidi seeri qixxaawo aana amaaletenni irkisinoho. Dukko Ashile Daanieeliti kayinni Wodiidi daga dagoomi qoqqowira xaphoomu higgete allaalshira seeru ogeetteeti. Ise kayinni tenne bayiriidi seera Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma bayiriidi seera qixxeessituri gaamo ledo mittimma bayiriidi seera qixxeessate ledo karsantinote. Lamunku wosini ledo hala'lado hasaawa assinanni bayiriidi seeri Maa lawanno? Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma safantu gedensaanni hiittoo galtino heedhannose yitannota ledo hasaambayi keeshshineemmoha ikkannoho yaate. Woshshantonke ayirrishshine kawira daggino daafira lowo geya assineeti galanteemmohu. Balanxe hanni Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma mootimma angara adhino sa'u lamalaraati adhinohuna tenne ledo mayi macciishshami'ne yitawotenni hananfummoro. Anfoommonte gede Sidaamu umose umise umisinni umosi dandee umisi mootimmanni tantaname umosi gashshate seeda yanna sharro assa keeshshinota anfoommo. Hatti sharro xa ninke yannara dagge jeefantino yaate. Ninke yannara dagge jeefanteenna ninkeno tennera tenne kaayyora beeqqaasine ikkine leellatenni lowotaati tashshi yiinonkehu. Umihunni, Sidaamu daga seeda yannara sharrantino sharro qeelletenni guxxasenni hawalle wo'manka tashshi yiinonke, hawalle hagiidhinoommo. Maganoho bayiru galati iillaraati galata shiqisha hasi'reemmahu. Layinkihunni, konne hasaawa dagate qixxeessitinoonnire, kaayyono qineessitinoonnire ki'neno galata hasi'reemma. Balanxe isi bayiriidi seera yaa mayaate yitawotenni hanafote geeshsha kayinse Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara bayiriidi seera qixxeessitini yannara maa kaima assidhineeti qixxeessitiniti qara qara hedosi yitawotenni hananfummoro. Bayiriidi seera yaa duucha duucha mootimmate gashshooti giddo noo seerubba babbaxxitino rosichi giddonni bayiriidiho woy aliidi seeraati yaate. Kaima assinoommo korkaati lameho. Umihunni dagate hasattooti. Anfoommonte gede yaw Sidaamu daga seeda yannara lubboteno jajjuno jajjano lubbono baattanni seeda yanna sharrantinota wo'munku anfoommote. Anfinte gede tini sharro guma laaltino korkaatinni kaima assineeti konne seera qixxeessinoonnihu. Layinkihunni federaalete mootimma bayiriidi seeri quwa ontayina lamenna ontayina ontete giddo qoqqowu mootimma umose umose umisinni gashshi'rate kaa'litaase gede umise seera umisi umiseta bayiriidi seera qixxeessi dandiitannota wortino daafira kaimu konneeti. Ki'ne amaalaano gaamo garinni la'ini woyte kuni bayiriidi seeri amada hasiissannosire jajjabba hajubba mageeshsha amadino yitine la'initaotanna wole qoqqowubba adhinoyi rosichi hakkiinni adhinoyi rosichi mageya kaa'lino yitaatano mittee kayisittoro. Sai Hamlera albaanni hananfeeti tenne qixxaawo assina keeshshinoonnihu. Assinoonni qixxaawo tenne dagateno dirrinse hasaawano assinoonnita mannu baalunku afino hajaati. Mannu hasaawa assanno yannara mannu hasaawinte gede ninkeno noonke ogimmanni noonke ogimmanni kaayyo uyneennanke qixxeessitu gaamo loossino looso shiqishsheenna ninke la''ate wo'naalsha assinoommo. Mitte mitte amado hunda ofollinore mitto mittonka tirtirre la''ateeti wo'naalsha assinoommohu. Hawa hasiissaase yineemmota ninkeno worroommoti no. Hatteno haa'ne taashshinoyi. Saeno addi addi bare daga beeqqitawota qixxeessineenna daga uytanno hedono haa'ne Hatteno worray seekkine busulsinay busulsinay ikkado assine xa iillinoommo deerri geeshsha iillinshoonni gedeeti la''ate dandoommohuna. Kuni xa ninke qoqqowiralla haaro coyeetina gobbate deerrinni coye haaro dikkino. Woyim xa tini bayiriidi seeri haare shiqayino coyi batinya ikka coyi wo'mu giddo yaate batinye batinyunni laa dandiinanni coyi gobboomittete deerrinni noo bayiriidi seeri giddonni hinkiilloonni coyeeti. Mayira yiniha ikkiro gobboomittete deerri noohu bayiriidi seeri gutu seeraati. Qoqqowohono gutu seeraati. Hakkuyi seeri giddo qoqqowo lainohunni qoqqowu billeenyi maatiro maa loosa dandaannoro qeechasino worroyilla. Roorsi'nammoraati lakki hinkiille ninke lawaa garinni abbi'ne ninke qoqqowi bayiriidi seeri giddo abbine wodhineemmohu hakko noohulla rooru coyi yaate. Wossanaminohu kayinni hakkoye seera kisaakki garinni kisaakki garinni ninkera fajjinoyinkeha ninke ninke lawaa garinni biddi assi'ne uminkeha fushi'neemmo wote ninkera fano assine fajjinoyinkehu yaate ashashala dandiineemmo gede uminkeha wodha dandiineemmo gede fajjinoyinkehu aana callaati ninke lowo hasaawono assineemmohu hedonkeno worreemmohu wossanamo dandiineemmohu hakkuyi aanaati yaate. Koye daafira rosichu lowohu no yaate hakkiinniiti rosicho lowo adhinoommo yaate. Hakkiino aanne koye gobbate deerrinni noo bayiriidi seeri ni hinkii'lite uminsa qooxeessira nooha uminsa kaayyo baxxitinota latishsha lawinohunni bude lawinohunni afoo lawinohunni wole woleno qooxeessinsara nooha horonsidhe uminsa bayiriidi seera hiittoonni fushshidhu wole qoqqowubba yinanniha laate mo'naallo. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma bayiriidi seeri Sidaama lawa assate doonni aliidini gobboomu bayiriidi seera kisaawokki gari assinoricho aana kayisattare ledattare heeriro leda dandaatta. Hakku gobba kayinni mitte hedo maati yannate ka'ayi nooti afuu ledo no amadisiisantinoti Sidaamu afii loosu afoo ikkawo kayinni wole owaantete owaantete afoo lendayanna dilendayi yitawo hajubba bayiriidi seeri giddo ka'inona xa noo deerri maa lawawo yitawotano ise aanano ledo kayisittaro. Hiikkiinni adhini rosicho konne yinanni wote federaalete bayiriidi seeri aaninnino adhinoonni babbaxxitino qoqqowubba giddo dancha rosicha giddonni haa'ne hinkiille ka'ne kayinni federaalete mootimma qoqqowi seeri ledo kibbi yaannokki gede assineeti loonsoonnihu. Kayinni Sidaama lawanno garinni ninke hasatto isi ninke daganke hasatto isi maati yine hanse ka'ne maa lawanno hiittoonni assine loonsirooti dagate hasatto wonshannohu yinanni harinsho adhineeti loonsoonnihu konne bayiriidi seera. Layinki xa'mokkiwa dayimma wote afoo lainohunniiti. Yaw anfoonninte gede Sidaamu lowo sharro assanni keeshshinohu afoosi budesinna balchoomasi boowirsirateeti. Hakkoye kaima assine afoo hajo yaw mannu babbaxxino hajo aana umisi hedo aa yaw qoossosiiti. Qoossosi ikkitewo daafira sasu sase hedo ka'ino. Babbaxxitewo yannara woraddate geeshshano marre hasaawinsoonni sa'u yannara yaate bayiriidi seera konne lainohunnina umihunni kaajjado hado hedo ka'inohu Sidaamu afii callu ofollona yitaate. Layinkihunni kayi Sidaamu afii loosu afoo ikke ofolle heere owaante uyinanni afoo kayinni wole federaalete mootimma owaante aate wortanno qaali heeriro hakkiinni haa'ne woy mitto woy lame horonsira dandiinanni yitanno hedono ka'ino. Sayikki hedo kayinni Amaaru afiino Sidaamu afiino taalo loosu afoono owaante aate afoono ikke ofollo yitanno hedo ka'ino. Tenne sase hedo giddonni daganke labbaati rooru manni hasireoti hiitteeti yitanno hedo hansanni lamarre. Afuu ledo amadisiisame owaantete afoonna loosu afoo yaanno umisi mannu giddo ikkewo raa kalaqaworichi no. Loosu afoo ikki geeshsha owaantete afooti owaantete afii wolu yaa mayyaate yitaworichi ka'awona wona ise kayisante gede gumultaa hajo ikkiturono ki'ne dagate giddo noorichooti bayiriidi seeri giddo worrayihuna yaa mayyaate tawtanna xa noo deerra kayisitto. Sidaami mootimmanni dagate unayi owaante lainohunni Mootimmate bissa looso loossaa wote owaante xa'miraahurano xa'miraahuno hakkuyi afiinni xa'miraahu, qoltaa tumono hakkuyi afiinni ikkitaa gede, borrote worrayi coyino loosu afiinni ikkaa gede, Sidaaminyu ikkaa gede yaate. Loosu afuu yaa hakkoyeti. Fultawo seerra baala hakkuyi afiinni ikkitawo. Borro baala hakkuyi afiinni ikkitawo. Yoote miniwa dagge laittoronna hattono higgete loosi qooxeessira loossaariwa dayittorono gumulo loonsayiti daggaate ku'latto baala hakkuyi afiinni ikkitawo yaate. Loosu afiinni yini gedensaanni loosu afiinniiti bakka. Loosu afii hakkoyeti. Owaante aate afii yinannihu kayinni xa'miraahu isi rosino afiinni hakkoye fajjinosi afiinni daara dandaanno. Hatte owaante afi'rara hakkoye xa'mire daara dandaanno. Hakkuyinni hakkuyi afiinni hatte owaante uyine qollayisi yaate. Afuunni assinayite yaate. Ikkina borrotenni uyinanniha dikkino. Higgeno maano seerano qoqqowu deerre fushshi'nayi hakkuyi owaantete yine worri afiinni difushshinayi. Borrote assinayi xaaddooshshino dihee'ranno. Afuunni kayinni owaante dagge xa'mi'raahura owaante hakkuyi uyine qollayi yaate hedooti afidhino owaantete owaante uyinayi afooti yinannihu yaate. Bayiriidi seeri wolu seeriwiinni baxxannohu mule mulenni ashashshallaha dikkino. Ga'a eembarra wole hedo kalaqanteenna hatte hedo kaima assine marre konne seera woyyeessineemmo yine e'nayiha ikka dihasiissanno. Dandiiniro seeda yannara loosu aana hosannoha ikka hasiissanno kuni fushshi'neemmohu bayiriidi seeri. Gobbayidi gobbuwara noore laittoha ikkirono xa lowo geeshsha xagge assi'ne lowo manni kulaati Ameeriku bayiriidi seeri 200 diri aleeti loosu aana geeshshihu. Hakkuyi kawaanni me''e ilama sa'e daggeworo laa dandiinanni. Haaro ilama dagguro haaro ilama hasatto maati yine hattee marre tirolla uyinanni. Xa tee hasatto ledo tiro uyinanna tirotennilla lophita hadhanno. Ikkina ise kayi mittengella worroonni. Silezi kuni manni coyi'rannohu mitu harancho techo yannata techo yanna horo lae leeltinosi bikkinni hatte hedo aanno. Mitu xeertise Sidaamu tayixe 10 diri hiikka iillawo? Itophiyunku hiikka iillawo? Tayixe 6 dirinni Itophiyu hiikka iillawo? Sidaamu hiikka iillawo? Hasattosi hakka barra hiittooti daggawo? Karsamma ha'nayi hee'noonnina katamma batidha hadhayi noona katamma heedhuwa wole hakka qooxeessino mannu mare hee'rannona konni manni ledo hee'nayi heeshsho xaa assinayi xaaddooshshi maa lawawo? Hakka waro isi wolu afii hasiisawo dihasiisawo yinayita baala la'annono mitu hattee la'anniti hedosi aanno. Xeertote yanna marre iillineemmori yaate. Qoqqowu xa tini worrayi hee'noommo xeerto yannara loossaata ikkitino daafira yaate. Silezi hunara coyi'rayi noohu kayi dino. Sasenta hedo shiqishaahu Sidaama xaqqanta ikka Sidaamu lophora latishshaho xaqqanta ikka yaannotenniiti mannu woraa noona worate qoossosiiti. Silezi ka'eyootilla kayinni sasete wonaashshi leetu gede Sidaamu afoo calla yine wora hasiissanke yee coyi'ra maanno hedosi shiqishinohu no. Hakku noo gedee hee'reennanni owaante uyinanniha kayinni muliissiniha ikkiro mitto woyi lame afoo muliissiniha ikkiro sayikkihunni kayinni Amaaru afoonna Sidaamu afoo qote qoteho wore lamunku taalo loosu afoo ikkaa gede yaannoha worino mannu umi misilaooti yaate. Hee'noommohu siraatu galle hee'noommohu dimokiraasitte siraataati. Lowo manni hedo haara dandawo. Xaphi assinanni wote kayinni batinyu manni sumuu yiinoti hiitteeti yinanni Hatteetilla murtaati tenne xa. Xaphi xaphi assinanni la'nanni hee'noonni xaa geeshsha. Daga beeqqate qoossose ikkitino daafira beeqqitayi no, hedonsa uyitayi no. Hattee mitte mittenta qixxeessinanni bare massagguri xaphi xaphi assitanna xaphi xaphi assine hiikkira massinanni gedensa tenne haja aana macarrashu gumulo uyitawo bisiraati massine asrakkambayihu. Qara qara hedooti yinanniti xa koye bayiriidi seeri giddo amadosi maa labbawo yitawota kayinsummoro wona kayissinanninte gede IFEDIRI bayiriidi seeri hundaanniiti tini qoqqowu bayiriidi seera uurrinsayiihuna kayinni bayiriidi seera uurrinsayi wote kayinni xaphooma maa maa amadiyo yitawota xaphinoricho kayisattara hee'riro. Bayiriidi seeri kuni Sidaamunnihu qara qara hajubba amadehu coyi gede dagate biilloonye annimma lainohunni Quwa settu aana xaphi assine worroyiri no. Daga, Sidaamu daga biilloonyise annimmatenni galawo yaate. Biilloonyu aliidihu ayinniho? Sidaamu dagaho. Layinkihunni bayiriidi seeri roorrimma lainohunni quwa honsu woroonni worroonni. Kuni bayiriidi seeri qoqqowoho rooriidi seeraati. Aye seeri, aye budi, aye balchoomi gashshoote gashshootu aanno gumulo kiphituro nookkihu gede assineeti kiirrayihu yaate. Kuni yaa mayyaate? Bayiriidi seeri kuni xa yineemmohu bayiriidi seeri duuchu seerira aliidiho woy annu gede ikke gala aliidi seeraati yaate. Tini layinki hajaati. Konne bayiriidi seera hiiqqitannoti hiitti hajono dagguro Dagguro nookki gede digumulo dafidhaa calla ikkikkinni nookkihu gede. is with no effect no. Nookki gede assineeti kiirrayihu. Dinoo yine hendayi yaate. Kuni maa leellishateeti? Bayiriidi seeri roore roorrimma afi'rinota calla kulateeti. Mannihimmatenna dimokiraasittete qoosso yinayiti quwa 10 aana noote wolapho lainohunni worroyi qoossooti. Ikki hinkiilloyete aliidi woyim ደግሞ federaalete mootimma bayiriidi seerinni qaxxita hinkiille haa'noyite yaate. Wole qara hajubbaati yee hedeemmati tantano lainohunniiti. Mootimma tini isi Sidaamiti hiittoonni tantannoonnite yitaata fooliishsho 3nna fooliishsho 4te aana loosu qeecha biilloonyu qeechi mageeshshaati yitaata tantanonna mootimmate bisubba lainohunni qara qara assine worroonnite. Isi aana ledattorero kayisseenna kuni bayiriidi seeri xa ki'ne qixxaawote deerriiti qixxeessitinohuna qixxaawo mageeshshi geya iilleyo yitawotanna aantete mayi agadhawo yitawotano hakko mitte kayise. Giddosi la'niha ikkiro 12 fooliishsho noose. 12 fooliishsho no. Tonaa lamente fooliishsho hunda xerri assine la'niro 113 quwi noosi. Quwi noosi yaatena uminna layinki fooliishsho aana batinyu coyi ninke lawa gari ninke wora dandiineemmore worre sa'noyi. Wonashile kaima uyiteyoha yaate. Xa baandiranke lainohunni, su'manke lainohunni, qoqqowu mootimma su'ma lainohunni, baandira lainohunni, qoqqowu faarso lainohunni, qoqqowu qara quchuma, qoqqowuha qara quchuma lainohunni kuri kuri fooliishsho umite aana fulteyoreeti. Fooliishsho 6 lowo coye amaddino. Kuni wo'munni wo'ma yaa dandiinanni garinni shiimuri butukinsayiri woy shiimare butukinse Sidaama lawa garinni woyyeessinoyiri giddo shiimuri hee'ra dandawo. Hakkuyi gobbaanni kayinni wo'munni wo'ma afuu tironni calla ninke widira qolle hinkiilloha ikkasi gobbaanni gobbate deerrinni nooha bayiriidi seera hakkiichinni hinkiilloyite yaate. Fooliishsho 6. Fooliishsho 4nniwa dangeemmo wote qoqqowu mootimma tantanonna billeenyisi beehache amaddino. Fooliishsho 4 yaate. Ise hundaanni qoqqowu mootimma magariiti tanattanantiyohu qoqqowu heerasi, qoqqowu mootimmano, zooneno, quchumuno, woraddano, hakki aante eela olluu gashshootino yaate. Tantanose koye garinniiti. Tenne tantano giddo zoone agurranna hakku ka'iri sase sase mootimmate biso afidhino. Mootimma sase sase lekka afidhino. Sase lekkanni kadde adhaho. Woyim sase bisooti. Seera fushshahu, seera tirahu, seera jeefisiisahu noosi. Seera jeefisiisahu noosi. Kuni sasunku mangise bisooti. Mangise koye sase biso afidheeti millitahu. Mittu nookkiha, mittu bisi nookkiha qaaffe dabba. Sase lekka tini giddete isera. Lame lekka qaaffe dadha. Sase lekka noose, sasente lekka qaaffa. Kuni noosi mittu mittunkura yaate. Zoonete waa dangummoro kayinni baxxewori noose. Zoone xa bireenkunni anfa dangoommo zoone koye wodiidi daga dagoomi qoqqowi giddo zoone na liyu worada yinannihu qooxeessi qooxeessaho noota dagate daga kaima assire xintaminoha ikkino daafira umi umisira sasu bisi noosi. Umisi haja wossa'nahu umisihu amaalete mini noosi. Lowiddaannate yaate. Xa ninkewa dangummoro kayinni uminke xa umonke dandiinoommore ikkinoommo daafira, uminketi mootimma noonke daafira, mootimmanke tenne exercise assineemmohu waannunni qoqqowu deerrinni noonke amaale mini widoonni na qoqqowu deerrinni noonke bissa sasente bissa widoonni ikkino daafira, zoone qooxeessisera noo woradda gamba assite kilaasterete garinni yaate woy astebaabaarete ikkite callaati ofoltaahu ikkina, sasu bisi dinose, kayi lame lekka noose, lamu bisi noose. Yoote mini digaxawo. Aliidi yoo mini mitte mittente zoone hundaanni hee'raanke. Kuni digaxa. Wo'mu yaate, xa noo gedeehu yaate. Seera jeefisiissawori lainohunni woraddate looso loossaare astebaabbartaari wossanantino mangistete bissa woy mootimmate bissa heedhawo, hattee astebaabbartaa garinniitilla zoonete gashshootu hee'rawo. Amaalete mini dihee'rawo zoonete deerri yaate. Higge fushshawo hoogi geeshsha ise zoone magee geya dhuka afidhinote? Mannu beellama gede daa anewa zoone ikkito anewa togo ikko yaanno geeshshi dhuka afidhinotenso hiittoote? Ki'ne higgete gari la'iniro. Dhuka hakkeeshshiha diafidhino. Dhuka hakkeeshshiha diafidhino. Seera difushshitawo. Seera fushsha amaale mini dinose. Ise astebaabbarate loosooti. Woradda gaangaawisera noo woradda ise ise mereersire gaangaawisera noohanna hakka hige galo yinoyi yine uyinoonni woraddara loosamaa looso qorqorsa, irkisa hatteeti insa hajo. Ikkina hakkuyi qooxeessira noo mannira baxxitino kaayyo abbitaare dikkitino. Xaphooma hakkiicho ati hanafattora hasiroommohu, xa kuni bayiriidi seeri ki'ne qixxaawote deerrilla qixxaaweho, borrote deerrilla ofolleho. Bayiriidi seeri kayinni seeru mannimma afi'rahu gumulaano gumultusi gedensaaniti dagate riqiwaanona, aantete maati agadhaho yitaatera kayinsummoro. Yanna assitu garinni isi lende la'nayiri xaano lende xa iillino deerrinni xa iillino deerra haa'ne xaano daganniwa shiqinshe hasaawa dandiinanni woy didandiinanni, hasiissawo dihasiissawo yitaata haja la'awo bissa gumultannota ikkitanna, isenni baqete xaagano hasaawa assitino daga insa riqibbaarino addi addi gari hasaawa assitinona, ikkado ikkino yiniro gumultaari angara sayinsenna gumultaari la'e uminsa garinni hasaawa hala'lado assitu gedensaanni gumultaa widooti ha'nannihu yaate. Kayinni daganniwa shiqishate xa koye koroonu xibbinni ledo amadisiiseno yannate ruukkinyinino kawiinni lende hara dandiinanni didandiinannina hatte haja la'aa bissa gumultaa haja. Mitte kayinseemmoti kuni bayiriidi seeri bayiriidi seera ikka dandaannohu qoqqowu mootimma safanteenna hakkiicho amaalete mini shiqe kaajjishuhu gedensaanniiti ane lawa garina. Xa kayi mitu mituri la'nanni woyte lawishshaho xa mannu bayiriidi seeri aana worroyi baandiira umose gobba fushshine mito mitowa quchumu giddo buurranna la'nayina, kuni bayiriidi seeri daye kaajjiyokkiwa ikkaworichi kiphamawo hiittoo la'e? Tenne qoqqowu mootimma tantano lainohunni bayiriidi seeri aana worre sa'nanniri tantanote hajootilla. Sidaamu qoqqowi mootimma malabbanno yine bayiriidi seeri giddo hansaaya ikkiro, isi hiittee hiittoo tantanonni tantanantinote yine xa'minanni wote sasunso shoolu taqqanni uurriteyote yinayita bayiriidi seeri aana calla worre sa'nayite. Ti'i me''e zoonna hiikkiicho ikkitawo, zoone isi woradu hiikkooti taata gashshootu xiinxallo asse kae hattee gashshootu biddi assiraate. Tantano lainohunni kayinni coyi gede quwa shoyilliina ontete aana worroyihu garinni qoqqowu mootimma Sidaamunniti yaate zoonetenni, woradunni, olluu gashshaanonni tantanantinota calla wore sa'a. Legal ground no ihe. Tantanote seeru hiikkiicho mare gawadhanno yinayita hansayi wote quwa shoyilliina ontete aana hattoonni worre sa'no. Kuni nafinni gana safote loosootilla. Gumulame looso Sidaamu daga giddo eaha dikkino. Hakkuyi daafira amaalete mini jeefote gumulo aanno woteeti lubbo afire loosu loosamaaho yaate. Sidaamu daga giddo e''e Loosu aana hosannohu gumulo afi'ranno woteeti. Bisano bisubba no yaate, amaalete mini gedee bisubba no yaate, babbaxxitino gumulo uutaati. Hakkuyi daafira baandirubba babbaxxitino baandirubba xa mannu harunsi'raano. Di mitte callana lamenna sase. Tini maa kalaqqanno? Giddo mannu giddo shiimare bebbeehamanna hembeelama kalaqqanno. Hakkuyi daafira amaalete mini aanno gumulo jeefote gumulo asse mannu shiimare agadheemmero ane hedooti hatti. Wona bayiriidi seeri baalunkurira bayiraho yitaworichooti kayinseehuna aantete addi addi higgubbano fultara dandiitawona kurino iso kaxxiteeti fultawo. Kayinni mitte kayinseemmoti bayiriidi seeri roorrimma ledo amadisiisse bayiriidi seera calla ikkikki seeru roorrimma amadisiisate ledono maa assa hasiissawo aantete uurranno qoqqowi yitawoteno mittee kayisittoro yeeti. Aye rosichi, aye mootummate bissa gumulo, wolurichino tenne konni bayiriidi seeri ledo kibbamaha ikkiro nookkihu gedeeti kiiramahu. Konne calla dikkino. Ayi manchi manchunni kao ayi gillesebe ayi manchi ayi mootimmate bissa mootoolleno ikkito loosaasine konne bayiriidi seera ayirrisate, ayirrisiisate, loosu aana hosiisate gadacho noonsa. Tini bayiriidi seeri aliidimma leellishate worroonniho yaate. Hakkooti noohu damatte coyi noohu yaate. Aliidi seera ayirrinsi yaa wo'munku ayirrisiro, higgeteno iso ayirrinsiro, loosuno iso ayirrinsiro, rosichuno iso ayirrinsiro seeru ayirraa yaate gobbate giddo. Kunnihuno waannu alaamisi maati yittoro quwa settete aana worroonniho. Dagate biilleenyi mootimmaati. Qoqqowu konnira biilloonyu ayeho yiniro Sidaami dagaho. Sidaami dagaho. Kuni fushshine hee'noonni seeri umisi hakkoye biilloonyesi leellishawo. Daga fushshidhinoho kuni seeri, bayiriidi seeri daga fushshidhinoho. Aliidi biilloonyu noonsa annimmate biilloonye horonsidhe fushshitinoho. Kuni umisi hakkuyi xawishshaati yaate. ስለዚህ iso ayirrisa yaa dagate biilloonye ayirrisate yaate. Anenta ayirrisate dagate giddo ani noommo, ati nootto. Konne bayiriidi seera ayirrisa yaa ane ooso ayirrisate yaate. Dagate huuro ayirrisate yaate. Mootimmansa xawishshi, biilleenyinsa xawishshi konneeti yinummoha ikkiro yaate. Konni ledooti amadamaahu. Konni kawa xa kuni safotella. Lowo lowo fooqe xibbee daraja afidhino fooqe loonsanni woyte balanxe safote uulla masarateeti loonsannihu meddelaadele meserete loonsanni. Seekkine kaajjado meserete loonsanni. Duha dandiitanno. Tini masaratete hattoo masarateeti yaate bayiriidi seeri yaa. Konni kawa lowo coye mangistete mootimmate bissa isi aanaati xintinannihu bissate giddo loossari ma garinni mootoo'mitaaro loosonsa ma gari ha'rissaaro loosinsa kuni dagate xawo ikka hasiissaa gede xa'mantaaha ikkawo gede kuri baalu hakkiicho isi aaninni kae xintama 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 harawa ikka yaate. Aye manchi, aye mootimma, aye mootimmate bisi konne bayiriidi seera umise ayirrisate, ayirrisiisatenna loosu aana hosiisate gadadantanno. Gadachu kuni hiikkii fulino yiniro bayiriidi seeri umisinni fulino. Mayira yiniro bayiriidi seeri umisi bayiriidiha ikkasinni giddeeta konne woy gadacho konne woranno. Mootimma hiittino, mootimmate bisi hiikkino, biiltono biilloonye afi'rino manchi ayino umisi ayirrisate giddo noo worroyere duuchankare ayirrisiisatenna loosu aana hosiisate gadadamannoha ikka daafira loosu aana hosasi giddete yaa. Taqa e'nanni ikki yoominna uurritino konni konni bayiriidi seeri. Kuni bayiriidi seeri gobbate deerri nooholla. Gobbate deerri noo seeri mayaannoro lowo manni afino giddosi. Hakkoye anfoonniha ninkerano guto ikkinoha hakkoye hee'reennano xaqqa'ma dandiineemmohalla ninke lawaa garinni ninke afiira tirre ninke bayiriidi Seeri giddooti abbinoommohu. Fooliishsho sase lainohunni lowo coyinna haammatu coyi noohu hakkuyi hundaatina hakkoye baala hakkiilla abbinoommote. Haaru coyi dino, hattee aana lendeemmori dino, qannanseemmori dino, torbine honseemmori dino hattee giddo. Ninke torbineemmori wossamino coyi aanaatilla ninkera fajjinoyihu aana. Kunni ka'a Sidaamu hiittooha ikka yinannihu ikka hasiissaasi yinanniha bayira bayira ikkino coye xerri zirzire ikkinore shiimmammaadda coye awaajjunni tirrayiha awaajjunnilla tirrayi ga'ano woyim lallawulla tirrayi. Lallawu hakku tewo fushshine aganu gedensaanni shaara soorra dandiinanni. Lowo yanna adhaare ikkinokki daafira soorrama yanna yanna soorrama dandaannore hakkuyi lallawu giddolla worre tirrayireeti. Xa baaluri coyi konni giddo tidhama dikkino mannu la''aari. Sharro Maganu iddile eennanke, kaayyo eennanke ninke yannara dagge gumulanteenna ninke xa angara adhinoommo, ninke angara adhinoommo. Atinna aninni yaate ninke angara daggino xa. Kayinni di ninke sharronni callate dagginotena albaanni assinoonni sharro baala xa'mite abbite kawira iillishshinohuna xa mitto dirima fulle kawa iilline hee'noommona kawiinni aane Sidaamu maa hasi'reeti sharramihu yinanniha balaxisiinse hakkoye coye ma garinniiti injeessineemmohu? Daga hasidhaa gedeeha dancha gashshoote ma garinniiti abba dandiineemmohu? Daga hasidhaata co'itte farco ma garinniiti aa dandiinannihu? Daga hasidhaata hasidhannoha latishsha ma garinniiti abba hasiissaahu? Sidaamu lophaataati hansoonnihu, disu'maho hasi'noommohu, disu'maho. Xa sharramme wole qoqqowu gobboomittete giddo noo qoqqowubba baalantenni dandiinummoro alee hinge wole gobba mangistera lawishsha ikkineemmo deerra iillineemmo garinni sharramme loonseemmori lowori noona tennera mayi hasiissanno yiniro macciishshama hasiissanno.